The word of the day is Kel la. Kel la. Kel la é nha kaza. Kel la é nha kaza. Kel la é nha fidju. Kel la é nha fidju. For more information on how you can learn Caboverdiano, visit us on Facebook at Learn Caboverdiano or email us at learncaboverdiano at gmail.com.